はい。ということで、すいません。さっきリンクリンクは、ちょっと待ってくださいね。すいません。今、必殺のよくあるトラブル系でバタバタしております。はい。ちょっと待ってください。ですね、さっき、もともとライブ配信やるって言ったリンクじゃないところで今これ多分やってることになってるんで、ちょっと待ってくださいね。この新しいライブ配信、それは今流れてるんですか？流れてる成功。僕のチャンネルで。流れてる？はい。流れてるんですね。はい。73名の方が。ありがとうございます。で、そのリンクをですね、今からちょっと前のところに貼りますんで、ちょっと待ってください、皆さん。はい。ちょっと待ってくださいね。この段取りの悪さが本当にすいません、いつも。ライオク、なんつうんだっけ、先ほどの、これだ、ライブ配信。なので、ちょっと待ってください。今来た皆さん、さっき、元々のライブ配信こちらですっていうところにですね、すいません、こっちですっていうのを今貼ってますんで、ちょっとだけ待ってください。ちょっとだけ待ってください。すいません。はい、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 はい。ということで、これ録画残りますからね。あんまり僕がずっとここで喋ってるとみんな離脱しちゃうんで。ということでですね、改めまして、岩瀬アキラです。皆さん、ご参加ありがとうございます。夜の配信は多分あんまりやったことがないんですけれども、これからですね、エササニ星人のライオクさんに、ライオクの前にタイラー・エリソンというですね、チャネラーが先に出ますけれども、登場していただいてですね、ライオクの、YouTube ライブとしては日本では初の、配信を、あと Q&A ですね、したいと思っております。はい。ぜひ楽しみにしてください。毎回、もう本当ね、これやるのが僕好きでですね、なんかやっぱ楽しいっていうか、その高次元のエネルギーに触れるのがやっぱ楽しいんですよね。そう、なので、ぜひぜひ皆さんも楽しんでいただければと思いますと。はい。ということで、じゃあ、早速、今ね、タイラー・エリソン、ニューヨークの方にいるんですけども、ニューヨーク、なんだっけ、デラウェア州かな。で、朝のですね、今9時ぐらいですね。はい。結構夜型タイプらしいんで、結構朝頑張って起きたらしいんですけど、非常に気分がいいそうです。はい。ということでですね、タイラー君に今ちょっとチャットしようかな。Are you ready? はい。さあ。はい。じゃあ、今からタイラーさんに入ってもらいますね。Hey! Akira, hey there. Oh, we can't hear you, or can we hear you? Can you hear me? 皆さん聞こえます？なんか僕の方は聞こえないんですけどね。Can you Not really hear sure I'm me hearing you now? alright. Just a second. Sure. Oh, yeah. I hear it now. Oh, perfect. Great. Great. So, good morning to you. Yeah, good morning. Well, good evening to you. I'm happy we finally get to do a transmission together on the same day, you know. Exactly. Yeah. So I'm going to be translating into Japanese, as we go along, as we always do. But yeah. So I was just explaining that this is going to be the first time for Ryok to be sort of doing the live event. And yeah, so it's going to be an exciting one. Mm-hmm. Yeah, same. I know we've mainly done the Q&A, so it'll be great to have a little bit of a monologue and a little bit of primary teaching before we get into the questions. So I look forward to being able to deliver all of that. Yeah. はい。なので、今回ですね、いつも Q&A イベントって、ですね、Q&A だけはやるんですけど、今回ですね、先に、ライオクに、いわゆる一人喋りっていうか、僕は通訳しますけど、喋ってもらって、で、その後に Q&A っていう。本家っていうのは変ですけど、バシャールってそういう感じなんですね。バシャールのイベントって、最初、なんかね、20分くらい喋ってから Q&A 行くんですよ。そう。なので、今回はそういう感じで、はい、行きます。Wow, it's already 446 people watching. Oh, fantastic. Yeah. Hello.
So you want to say something to the audience before we get started to Ryok to start? Sure. If anyone here is new and they don't know who I am or what I do what's called channeling. はい、ということでですね、タイラーのね、ことを知らない人もいるかもしれない。一応言うと、私はそのチャネリングっていうことをしていますと。And channeling is nothing more than suspending the ego that's connected to the physical mind, so you can go into a deep state of relaxation. うん。で、そのチャネリングっていうのは結局何してるのかっていうと、単純にそのエゴを、要は、サスペンドっていうのはこうなんていうんですかね、引き伸ばすっていうか、こう、ない状態にするっていうんですかね。お休みさせるみたいな感じですね。だからすごいリラックスの状態に入るっていうことですね。うん。Right. And from the state of relaxation, a bigger point of view, a bigger perception is then available. うん。で、そういうふうにすごくリラックスしてエゴが、ある意味で消えている状態になると、すごく大きな視点というか大きな視野っていうのがやってくるんだと。And with this bigger perception, different types of beings can be perceived. Some of them are spirit guides, guardian angels, and even extraterrestrials. うん。で、そういう違う状態に入ることによって、いろんな違う視点っていうのがやってくるんだけども、それが、ガーディアンエンジェルだったりとか、スピリットガイドだったりとか、エクストラテレストリアルっていうのは、宇宙人ですよね、要するにね。地球外生命体ですけど、そういうものと、要はつながることができるようになるんですよと。So what I do is then observe these beings and I make a connection to them from the heart and I translate what I feel and hear they are sharing with me. うん。で、タイラーがやってることっていうのは、それをどういうふうなこと言ってるのかなっていうか、それを、感じて、つながって、ハートからですね。これよく、大学も言うハートからつながって、で、彼らが言ってることっていうのを、今翻訳する。翻訳するって別に考えて翻訳するっていうよりは、もう、単純にもともと自分が持ってる言語で多分喋ってるだけなんですけど、そういうことをしてるんですよ。And this is something anyone can do. It's learnable. It just takes practice. And the being that I channel is an extraterrestrial being that uses the name Ryok. うん。で、いわゆる、今は、彼はいわゆるエクストラテレスティアルの存在とつながってるんですけど、ライオクっていうね。でもこれは誰でもできることなんですよ。練習すれば誰でもできることですと。で、名前はライオクというものとつながってますと。I've been practicing this for approximately 6 years, maybe a little bit more, and it's been an amazing journey. And it's opened up so many doors in my life. And I'm very happy that now I get to share this with all of you. うん。で、もう6年ぐらいこれをやってるんだけども、とにかくその間っていうのがすごいなんでしょうね。アメイジングジャーニーって言ってましたけど、なんかすごい旅っていうかね。で、それを今こうやってまた皆さんに届けるような状態になってるっていうのがすごく嬉しく思いますと。All right. And with that being said, Akira, I am all ready to get started unless there's anything else you'd like to share. No, that's fine. So, yeah, let's get right into it. All right, perfect. I'll see you at the end. Have fun. Okay.
All right, we thank you all so much for joining us this evening of your time. Hi, Ryok. How are you Greetings. doing? How are you? We're doing great. We are ready to begin with a transmission, if that is what you would prefer to start with. Yes, so I believe that we can do Q&A session, but before I would like to hear from any, you have any monologue that you can share with us, any message or, that you can share with us at this time. If not, we can go right into a Q&A. We do have a little something we would prefer to share with all of you that can be of great service in relationship to some of the challenges that your species is facing and creating. Okay, so that will be lovely. All right, we shall begin. Oh, by the way, we're going to be translating by sort of segment to segment. So, if you could sort of chop it into appropriate length, that'll be helpful. Absolutely. We understand. Okay. We will begin this transmission with the following idea. You are all things. Ooh. 今日はですね、いろいろこう喋ってもらうんですけど、最初にですね。で、そのテーマが、今、英語で言いましたけど、You are all things というのはですね、あなたは全てですという、いきなり深いですね。はい。Everything that you are able to perceive in your physical reality experience can be observed as different expressions of darkness and light. うん。皆さんの人生の中で起きるすべてのことっていうのは、要は闇か、光かのいずれかで、見ることができる、その認識することができますよ。Now, even though your physical reality experience emphasizes duality, dark and light, technically, your physical reality experience and all of creation is a trinity, light, dark, and neutral. うん。で、その、現実世界っていうか、皆さんが生きている、僕らが生きている物質世界っていうのは、この二元的な見え方をするものなんですというか、闇と光もそうだし、善も悪もそうですけど、そういう二元性で見えるんだけども、実際には、実はニュートラルなんですと。中立なんですと。What you are, technically speaking, as an incarnation, as an individual, is a microcosm, which means the nature of your physical reality, the nature of your universe, of creation itself, is all contained within you. うん。で、その僕らが人間として、そのいわゆるインカーネーションと言ったりしますけど、こう生まれ変わりも含めてなんですけど、別にこう個人として今生きてるんですけど、その人間っていうのはマイクロコスムというもので、要は、なんていうんですかね、すべてを要は含んでいる存在なんですと。小さいんですけどね、すごい小さい単位ですけど、全部を含んでいるような存在なんですと。それが皆さんの本質なんですと。Therefore, that trinity that we have mentioned of light, dark, and neutral also exists within you. なので、全てを含んでいるという意味において、最初に言ったような闇と光ともう一個中立点ですね。この三元論、トリニティっていうんですけど、これも皆さんの中にあるんですと。What you consider to be darkness is different than negativity. However, negativity can only exist and express itself in darkness. うん。その闇っていうのは、いわゆるネガティビティ、ネガティブですね。とは違うんだけども、ただネガティブっていうのは闇の中だけに存在するものなんですよ。What you consider to be the light in this example that we are sharing represents your
consciousness, which is located, physically speaking, within the energy field of your heart. で、その、光っていうものっていうのは、いわゆるこのコンシャスネス、意識のことなんですけども、これはどこにあるのかっていうと、実は、この心臓ですね。エネルギー体なんで、エネルギーフィールドっていう意味でいうところの心臓に、この意識ですね。っていうのが、物質的に言うと存在してるんです。When we say it's located within your heart, what we mean is your personal consciousness, in a sense, anchors in to the physical reality experience through your physical heart and its electrical field. で、その、意識が心臓にあるっていうのは、どういうことかというと、その個人個人の意識っていうのが、実際にこの心臓のこの電子的な、電磁的な、場ですね、電磁場ですね、に、この、意識っていうのが存在しているということですね。When you shine the light of your consciousness, the love of your heart into the darkness, you then have the ability to experience more reflections of yourself. で、この意識の、光をですね、この心臓から、闇に照らしていくっていうか、外にこう向けて、心臓から外に闇に照らしていくと、自分自身、本当の自分というものの投影を見ることができるんです。Some of the reflections that you see within the darkness may be positive. It may represent new positive doors of exploration. However, some of the things you may see in the darkness may represent different types of negative energies, negative things in yourself and perhaps in the collective version of Earth that you're experiencing. でその闇の中に、自分の意識の光を照らしたときに、当然それのポジティブな投影を見ることもできるけれども、その中には自分の中にあるネガティブなものっていうのも投影されることもあれば、集合意識としての人類としてのネガティブさっていうのも投影されることもあるんです。For darkness itself, again, being different than negativity, simply represents the unknown. It simply represents the mystery of life unfolding for you. でこの闇っていうのは、そのさっきも、言った通りネガティブとは違うんですよね。ネガティブは闇の中に含まれるけど、ネガティブではないっていう。で、そのじゃあ闇っていうのは何かっていうと、その未知、アンノーンですね。未知っていうものを、表しているか象徴しているものなんです。We have observed that many of you, when you experience negativity that you discover either in yourself or in the physical reality in some way, many of you will choose to hide from the darkness or to protect yourself from the darkness or to run away or fight what you see. で、そのネガティブを探求するときに多くの人がやってしまうのが、その闇から闇を隠すとか逃げるとか、そういうことを、やってしまいますと。When you attempt to push the negativity you have seen in the darkness away, or you attempt to fight it, or you attempt to run from it, you create the experience of fragmentation within your total being. で、その闇っていうものを、押しのけようとか、戦おうとか、逃げようとかすると、何が起きるかっていうと、自分の、中での分裂、フラグメンテーションで、フラグメントっていうのはこう、天然バラバラってことなんですけど、そういうこの自己分離みたいなものが起きるんですと。And because you are all things, the raw core energy that represents the core of those negative expressions are also connected to you. で、その、あなたはすべてって今回のタイトルですけど、あなたはオールシングすべてなんで、そのネガティブなものをプッシュするとかっていうのは、ちょっと今度、I'm sorry, could you repeat that again, please? The core energy of all things, including the negative themes you may discover in the darkness,
are all connected to you, those core levels of those things. うん。あ、そうかそうかそうか。はいはい。要は、あなたは全てなんだけど、そういうものを押しのけたりとか戦おうとかするっていうのは、ネガティブなことであっても、闇であっても、それっていうのは、コアの部分では全部同じ、要するに存在なので、自分が全てだと考えると、それを押しのけていくっていうこと自体が、まあおかしなことですよね、ということですね。And as these things are pushed away, aspects of your own consciousness are then also pushed away. And the fragmentation we have mentioned then becomes more visceral of an experience. うん。なので、まあそうやって闇であれなんであれ、そういうのをどっかに押し寄せようとか隠そうとかそういうことをやると、結局意識っていうのは全てなんで、自分がマイクロコズムっていう意味で言うと、全部が自分だっていうことを考えたときに、自分の中で結局分離が起きてきちゃうってことですよね。はい、This fragmentation within consciousness, or rather the experience of fragmentation within consciousness, then reinforces the idea of the dualistic theme of self and other. Dualistic theme. The dualistic theme. Yeah. Can you make it a little bit in different way? Can you express in a different way? Dualism? Yes, we will use another term. Yes. When that fragmentation is reinforced through responding to the negativity with fear or negative action, the perspective that you utilize shifts from a perspective of unity, all things being one thing, to a perspective of duality. Oh, duality. There being a self and an other on a fundamental level. Okay. で、まあそうやって意識の中での分離分割っていうものが進んでいくと、結局その統合ではなくて、いわゆる二元ですよね。今のこの現実世界を象徴する二元というもの、まあ自分と他っていうのも言っていいですけど、そういう状態っていうのが、まあ進んでいきますと。This sense of there being a true separation, there truly being an other that is separate from you, is what gives rise to your individual and collective negative experiences. でこの、まあ、個人単位ですけど、いわゆるこの分割っていうのが、自分自身もそうだし、集合的にも、いわゆるネガティブという体験を生むんですと。Because when you see these things as truly separate from you, then the sense of fragmentation within grows in such a way that the awareness of one's true power, which comes from the connection, then is diminished. I'm sorry, I lost in the halfway. Could you repeat that, please? I'm sorry. That's all right. When that fragmentation perspective is utilized, there is then the experience of disconnection within oneself from one's true power, because your true power comes from connection. そうやって結局まあ自分の中での分割が進むことによって、その本当の力ですよね。true power っていう本当の力から自分が離れてしまうことになるんです。So, when you experience the negative themes that emerge in the darkness through your self-exploration, the key to integration is shining the light of your heart into the heart of those things. で、その、いわゆるこうネガティブと向き合うっていうか、闇でもそうですけどね、そういうテーマと向かい合うというか、そういう時っていうのをね、統合するコツっていうのは、その自分のハートから、その相手のハートにですよね。だからハート同士っていうのは、ハートからハートへって言ったらいいんですかね。に、この自分の輝きを向けていくというか、輝かせるっていう。When you shine the love of your heart into the core, into the heart of those things,
you are tapping in to the unity that exists between you and those things within yourself or externally that seem separate, that seem fragmented. でその愛のエネルギーから自分のそのハートからの、光をその場自分が嫌ってるというか外で、ネガティブに感じるものですよね。それのコアなハートの部分に対して光を、出していくっていうことによって、いわゆるこの統合っていうか、一体化ですよね。そういうものを自分自身も体感できる、集合的にも体感することになるんです。When you engage with those negatively seeming things at that core level, you then move through the path of least resistance in a way that enables you to integrate those energies internally and externally. で、その相手、自分がある意味でネガティブに捉えている相手ですね。そのコアなレベル、コアな部分に、今言ったみたいなアプローチした場合には、そのある意味で最も抵抗がない形で、その自分自身もそうだし、対外的にもそうなんですけど、統合っていうものができるんですよ。When you follow that path of least resistance through interacting with the heart of those things through your heart, you can only create positive effects from that interaction. でこのいわゆる抵抗が少ないやり方で自分のハートから、エネルギーを出した場合っていうのはもうポジティブな体験しかそこにはないんですと。And this is because, as we have said, the only reason there is the experience of negativity is because of the perception of separateness in a fundamental way. でそのネガティブな体験の唯一の理由っていうのは、I'm sorry, could you repeat that? I'm kind of slow today. Could you repeat that, That's all please? right. The only reason that there is, again, the experience of negative energy is because of the perception that says all things are fundamentally separate. なるほどね。なのでこのネガティブなエネルギーを結局自分が感じる唯一の理由っていうのは、そもそも全部が分離してるんだという、意識を持ってることだと。それが根底的なネガティブなエネルギーを感じる、ある意味でオンリーって言ったので唯一の理由なんですと。So, using the perspective of fundamental unity through interacting to the heart of those things through your heart then enables you to be totally in your true power, to be totally aware of your fundamental connection, which then allows for truly only positive experiences to be had from those interactions, even if the course of that path of least resistance appears to be negative. で、そのハートとのハートのやりとりを、自分の中で、やることによって、当然統合というか一体化の感覚も味わえるし、自分自身が本当の自分とつながるっていう本当の力っていうのも出せるようになって、でその、抵抗が少ないとはいえ、ネガティブを、今一見するとネガティブに見えることであっても、とにかく常にそれの状態でいればポジティブな体験に全てを変えていくことができるんですよ。To illuminate this point a little bit more, what you consider to be attack, so to say, being attacked psychologically, physically, psychically by other people only is possible as an effect when there is the sense of separateness between yourself and other people. で、これを別の言い方にすると、その、いわゆる精神的とか肉体的とか、サイキックとかスピリチュアル的な何でもいいんですけども、それ他から攻撃されたときに、それを、受けてしまうというか、ネガティブに捉えるっていうのは、その分離を、要するに途中も言いましたけど、僕らは分離しているという感覚というか前提がある場合のみそれを感じるんだと。
And when you see yourself as all things, there is no self for the other to attack. でその一番今回のタイトルでもある、自分が全てだっていう風な感覚を持っていれば、自分が他人にもそうだし、他人が自分に攻撃するっていう感覚っていうのは、ないですねと。So even if you experience in those interactions with the negative themes, different types of energies that are uncomfortable, different types of emotions that are uncomfortable, different types of experiences that are uncomfortable, no negative effect can actually be crystallized as long as you remain in that state of heart-based unity. そのネガティブなテーマの中で、どんな嫌な体験とか感情とかを、仮に味わっても、さっき言ったようなそのハートから、一体化を前提にしたハートからのこの対話っていうんですかね。それをやる以上は、いわゆるクリスタライズってよく言うんですけど、現実化の世界で、その嫌な体験とか感情っていうのが、もうなんていうんだろうね、固定化されないっていうか、それが現実ですっていうふうにはならない。その手前で要するに違うものに変えることができるということですね。This heart-based unity carries you through that path of least resistance so that negative theme can transform truly in whatever way most greatly represents who and what you truly are, the essence of all that is. で、このハートをベースにした、一体化ですよね。これを心がけるというか、これをやることによって、ネガティブないろんな人生のテーマがあると思うんだけど、これを、本当の自分というものに、変容させることができて、で結局本当の自分というのは、all that is ってよくバシャールも言いますけど、それ全てなんですよね。全部、万物ですよね。宇宙ですよね。それが結局本当の自分なんで、そこに、行くことができるんです。As we have said, you are the microcosm. So as you learn how to work with yourself and the negative energies within through the example we have shared, you will then very easily be able to do that same thing in relationship to the external negative themes that you may come across. その途中でも言ったように、この僕らっていうのは、小宇宙というか、すべてを含んだ小さな単位数ですよね。なので、その自分の中の、ネガティブなものっていうものに対応する方法、今日ずっと話してきたことをやれば、どんな外側のネガティブなことであっても、対話できるようになるでしょうと。And this concludes our opening message for all of you, and we will now share with you our perspectives to whatever questions you present to us. はい。ということで、今ので、一応この前段のお話はしようと。すいません。ちょっと夜だからかなんかですね、途中ちょっと集中が切れて、通訳うまくできなくてすいませんでしたけども、いい話が聞けるんじゃないかと思いますと。では、ここからですね、皆さんにいただいていた、質問の中からですね、質問をしていきたいと思います。あと30分ぐらいですかね。いけるとこまでいきます。もうたくさんね、100何十個ぐらいその質問が来てですね、ありがたいんですけど、全部は当然いけないんで、いくつかすいません、選んでいきます。まず最初の質問はですね、エササニの宇宙人とコンタクトを取っている人が20数名ほどいるというのを聞いたんですけども、現在日本人でエササニの宇宙人とコンタクトを取っている人はどれぐらいいますかということですね。So, Ryok, so thanks for the message. That was really great. So, we're going to a question. All right, please proceed. Yes. So, the first question is, this person heard that there were like 20 some more people actually connecting or channeling to Esasani or Sasani people. So, how many of those are Japanese that actually communicating to your species? Well, understand there's much more than the idea of 20 individuals
on your planet whom are communicating with our species. Some of that communication for many of you is unconscious. You're not aware consciously in your physical waking state that it's happening. OK。まず、エササニ星人とのコミュニケーションしている人数っていうのは20人どころの騒ぎじゃないと。要はもうその無意識レベルも入れれば、たくさんまずいるんですよと。それはそうですよね。And many individuals on your planet, when you're simply doing what you love to do, tune into that channeling state, which then enables you to express our species energy through you. うん。で、いわゆる、バシャールが言ってワクワクすることっていうか、本当に好きなことを、やれば、いわゆるこのチャネリングステートっていうチャネリング状態に入って、で、それがエササニ星人との交流のエネルギーになるんですよと。So there are a great many of you who channel our energies unconsciously, and there are many individuals that are a part of the country that you are in, Japan, who also do this. うん。なので、そうやって、無意識レベルで、エササニ星のエネルギーとつながっている人がたくさんいて、日本人にもそれはいますよと。In relationship to the number of individuals whom are channeling our species in the way that you see the channel doing in front of you, the number is smaller. However, it is beginning to grow as more and more and more of you tap into your connections to your higher selves. で、いわゆる、今、目の前でね、見てるタイラーみたいなチャネラーは何人ぐらいいるかって話なんだけど、それは少ないですと。なんですが、これから、皆さんがワクワクすることを追求して、ハイヤーセルフとつながることを、できるようになればなるほど、その人数ってのは増えていくでしょうね。Remember, you all have different extraterrestrial connections in a genetic way and in an oversoul connection type of way. So there's many different types of extraterrestrial energies that you can choose from. So there are other groups of extraterrestrial beings that may come through for some individuals on your planet that are different than us. So you said we all have the ET connections. Is that what you said first? Yes, in a genetic way and in an oversoul way. ジェネティックなんで、遺伝的というか、なんというか、とか、またはオーバーソウルっていう魂の上のレベルですね。っていう次元からいくと、もう皆さん、いわゆる宇宙人というか、地球外生命体とはつながっていて、だから別にエササニ星人だけじゃなくて、他の星の人たちからも選べるし、ですよということですね。This concludes our answer thus far. Okay, so you're not going to be going into specific numbers, so to say. You said few in Japan, but you don't really know, or you're not going to be saying how many actually that we do the channel was in Japan. There are approximately 13 individuals in Japan that we are detecting at this time that have explored channeling our energies in a conscious way. Remember, not all of these individuals are actively doing this in the same way that the channel in front of you is. Some of them have simply explored it one time, two times, to get a feel for if that is a path they truly wish to explore for themselves. So the question itself is a little vague in the sense that there's many different ways individuals can channel our energies. Okay. Does that make sense? All right. Yes, it makes sense. Thank you. You're very welcome. ちょっとね、つついたんですけど、具体的に人数聞きたいんだけど、みたいなね。したら、日本では今13人なんだけども、ただそれも、要するにちゃんと仕事でというよりは、なんか1、2回ぐらいちょっと繋がったとかね。そういう個人的なレベルでやってる人もいるんで、なんともっていうか、そういうふうに、そういうのも入れるとっていう感じなので、だから要はあれですよね、このグレーラインって言ったらいいですかね。さっきの無意識からバリバリやってるっていうのの、このグレーラインが多分たくさんありすぎるんでしょうね。はい。Okay, so going to next question.
I think this is one of the kind of a typical question that kind of people that living in kind of a reality, so to say, that this lady is in her 50s, mid 50s, so she doesn't have the IT sort of skills. Like, she's not really good at maneuvering PCs or iPhones or whatever, and she's kind of feeling that she raised her vibrations, but she also feels that she needs to sort of learn those technical skills in order to get whatever the monies or whatever abundance. So I think this question, I think a lot of people have. Even if you sort of raise a vibration, you still have to sort of master those IT skills in this new age. So what can you give advice to these kind of people? All right, there are a few things. First and foremost, the idea that you need to master those skills in order to be yourself and to experience abundance reflected back to you is simply a belief system. It's simply an idea. It's not fundamentally true. すみません。急にいきなり英語で喋ったんですけど、質問を先に言うと、この方がですね、無理せずにやりたいことでお金を受け取りたいんだけども、そのパソコンのスキルがあまりにも高すぎる50代の女性なんですね。波動を上げてもビジネスの方分かんないとダメなんじゃないかみたいに思ってるっていう、質問だったんですけども、それに対して、ライコが言ったのが、そういうのことをマスターしないといけないと思ってる。そうしないと、自分というものを生きて、豊かさを手に入れると思ってるっていうのが、それはそもそもそれ自体がビリーフなんですということですね。Remember, you can be yourself in any and all situations, regardless of circumstance. で、まず覚えておいてほしいのは、状況に関わらず、あなたっていうのはいつでもあなたになれるんですよと。And the key is to, again, be in the energy state, the high frequency energy state that to you represents who you are, and then take actions that truly represent that self, your true you. なので、順番としてはって感じですけど、まずは高周波数帯の自分って言ったんですけど、要するに自分の本当の自分の、ワクワクとかのその状態ですよね。その状態になるのが先で、そこから行動するんですよ。If the idea of learning IT skills to you represents your true self, then that action of learning the skills will be the action that through the path of least resistance grounds into your physical reality, the energy of your true self. で、いわゆる IT っていうか、パソコンなりとかスマホでも何でもいいんですけど、それ以外のことでもいい。それが、本当の自分を象徴するものだったら、それを、抵抗が少ない形で行動に移せば、それが現実化するんですよ、と。Remember, the energy of your true self is very similar to that of the energy of a child. で、本当の自分のエネルギーっていうのは、いわゆる子供のエネルギーとかなり近いですと。Open, fresh, new, excited, explorative, curious. で、オープンですよね。それから、日本語と英語一緒ですけど、フレッシュで、あとは新しかったりとか、新鮮だったりとか、ワクワクしてたりとか、好奇心があるとか、そういうエネルギーですと。Thus, when you channel your true self, your ability to learn is expanded in a very powerful way. So could you repeat that? I got kind of a jagged down. The sound was jagged. That's all right. When you channel your true self, because your true self is like a child whom is curious, whom is excited, whom is opened, your ability to learn is expanded.
うん。なるほどね。で、本当の自分とつながるっていうことは、結局はさっき言ったような子供のエネルギーですよね。オープンっていうのはいろんな、可能性に心を開いてたりとか、その好奇心が強いとか、で、そうすると、その自分とつながると、いわゆるこの学習能力っていうか、学ぶ力っていうものが増加するんですと。And if that idea, that theme of learning IT skills truly represents who and what you are, then it is natural for you to learn it. It can be easy for you to learn it. It can be fun and exciting and ecstatic for you to learn it if it is in fact reflective of who and what you are as a theme. うん、で、質問者の方が言っていた、この IT 的なものを学ぶっていうのが、自分の本当の自分というものを象徴してたり、テーマであるならば、それっていうのは、簡単だったりとか、楽しかったりとか、ワクワクするとか、そういうエネルギーになるんですよ。The idea is to simply let go of any fear-based belief systems you may be using to interpret learning those skills, such as, this skill will be hard to learn. If I don't learn the skill, something bad will happen, so on and so forth. Let go of those negative belief systems and explore that skill like a child, if in fact that skill truly represents who you are. で、ネガティブベリースをベースにした、これをしないといけないんじゃないかとか、こうしないとダメなんじゃないかじゃなくて、その子供のようなエネルギーになって、で、もしそれが本当の自分を象徴するものであったらですけどね。でもそういう子供的な、開いたような好奇心旺盛なような、新鮮なエネルギーで、それに取り組むようにすると、スキルとして身につくことになるんでしょうと。And remember, you can always ask for assistance. We understand many of you have services, have businesses that you are involved with. And those services and businesses, for many of you, may benefit from some kind of digital expression of them. で、要はそういうサービスといろいろあるから、助けを、ヘルプを、もちろん求めてもいいんですよと。So understand, for some of you, it may be more exciting for you to simply focus on your passion-based service or your passion-based business and to have someone else do the IT stuff for you. That may be more exciting, and that is a valid option. It may be more exciting for you to learn it yourself. It will be a case-by-case basis. It's important that you get in touch with yourself to really determine what option truly represents you at your core. で、自分のワクワクに基づいて、やりたいことっていうか、ビジネスだったらビジネスもいいし、サービスも何でもいいんですけど、それは自分がやるけども、その IT の部分っていうのは、他の人に頼むのは全然 OK だし、もちろんそれが自分がやって楽しいことだったら自分でやってもいいし、もう本当にそれはケースバイケースっていうかね、大事なことは何が本当の自分なのかっていうことを自分が理解しているってことですね。And that concludes our answer for this question. Okay. Great. Thank you. Yay. All right. So, I think I kind of like this kind of a question, a different twist. So I go for it. So I'll speak in English for a second. これちょっとなんとなく面白いっていうか、ライオがどう返事するのかなっていうのはちょっと興味あったんで聞きたい質問なんですけど、この物質世界で本当の力を発揮したら、スムーズすぎてつまらないじゃないかと思う気持ちがあると。普通逆じゃないですか。どうやったらうまくいきますかねっていう質問が多いんですけど、本当の力が発揮したらつまらないんじゃないかと思って、だから力が発揮できないっていう気がするんだけども、どうしたらこのすごい力を発揮できますかっていう面白い質問ですよね。ちょっとそれを聞いてみたいと思います。Alright, so the next question is kind of I thought it's funny, but so in this physical reality, we kind of have limitations, so to speak. But this questioner knows that if he or she unleashed the true power, everything becomes so smooth, so it could be boring. So he's thinking that, but he's considering it as a belief, negative belief. So how can he sort of
unleash his true power, without any limitations, so he can experience a great life. But at the same time, he have this kind of, it could be boring if he unleashed the true power. So how can this person can sort of find a sort of sweet spot, so to speak? The irony of this belief to us is humorous in the sense that true power, the ultimate power, could somehow be boring. まあちょっとなんか皮肉で面白いなと思うのは、めちゃくちゃすごい真のパワーっていうのが、なんかつまらないって言っているところがすごくこう、皮肉的なユーモアで面白いですねと。Another thing we find somewhat humorous about this is the observation that to have the expectation that your true power is boring, of course, implies that you have yet to really discover for yourself your true power, because your true power is you. They're not separate things. They are the same thing. So it implies the idea that this individual is still getting to know themselves in a certain way. まあ、その真の力っていうのは、結局本当の自分とつながることなんで、まあ、結局この質問をされてるってことは、まだ本当の自分とまだつながってないんだろうなということを、まあ、思わせますね。The key here is again to follow the formula that our species has given, to fully follow your passion in all moments. Be in the preferred energy state. Select the preferred belief systems that represent who and what you are, and take actions that represent those belief systems in your life. で、まあ、結局は、バシャールもよく言ってますけども、そのフォーミュラっていうかね、ワクワクの法則ですよね。常にその自分の情熱に従って生きて、自分好みの、要はビリーフっていうものを採用して、それに基づいて行動していくっていうことをやってくださいと。With the positive action that you take that represents the positive belief system, the key is to not have any expectation that something specific will occur. This includes having the expectation that things will be boring, because that expectation puts a ceiling on how expansive that true power is that you unleash into the reality through the action you take. で、さっきの冒頭の質問につながる話ですけど、この鍵となるのは、特定の結果に対する固執っていうか、その期待ですよね。を持たないことっていうのが大事です。で、結局さっきの、すごい力を発揮したら全部できちゃったらつまんないじゃないかっていうのも実は、特定の結果に対する期待なんですよと。要するに、そういうふうにもつまんなくなるっていう勝手な期待があるっていうね。でも実際はそれはわからないっていうことですね。Remember the physics of how you create reality. What you put out is what you get back. So if you are putting out the frequencies of true power, unconditional love, excitement, by definition, that's all you can get back personally for you. That's all that can come back, because physical reality is just a mirror. It's going to reflect back to you whatever you present to it. で、バシャールの大宇宙の5法則の中の4番目ですけど、出したものが返るっていう法則があって、もうこれ絶対なんですけどね。まあこれに照らし合わせても、要はすごいこの本当の力ですよね。本当の力を発揮する、それから無条件の愛っていう状態になるとか、ワクワクするっていう状態を出すっていうか、状態であれば、もうしか返ってこないの。だからそれを出してるのに、なんかつまんないっていう、要はその状態がないってことですよね。まだ出してるものを感じるんだから、ということですね。はい。Remember the nature of positive energy itself. Its nature is to expand, not to stagnate. The energy of boredom is not positive energy. It is a negative energy engendered by negative belief systems that create the experience of there being some type of stasis, things not really moving, things not being expansive. So if you're in a positive state, you can't possibly be bored. Therefore, you cannot create effects in your reality that appear to be boring.
If you're experiencing boredom, it means you're not in a truly positive state. でこういうとポジティブ、ネガティブっていうのは、いわゆるその物理的なっていうか、そういうエネルギー的な話なんですけどね。良い悪いじゃなくて。そのポジティブっていうのは性質として拡大する、統合もありますけど、ポジティブなこの拡大する性質なんですと。このボアリン、つまんないっていう状態っていうのは、基本的に物が動いてないっていう状態なんで、どちらかというとネガティブなエネルギーなんですよね。だから、そういう意味で、元々の定義っていうかね、それはもうありえないっていうことですね。超ポジティブな点でボアリングはありえないってことです。And just as it feels easy to have the belief that these things, your true power, can be boring, that also indicates that it's just as easy to believe that expressing your true power can be exciting, can be expansive. Because if you can easily believe it one way, why wouldn't you be able to easily believe it another way? で結局、どんなこともね、ニュートラルというか、全部選べるとしたらば、トゥーパワーというか、真の力を発揮したら、つまんないっていうのを信じられるならば、真の力を発揮したら、ものすごいこの拡大して広がって楽しいっていうことを信じるのも同じようにできますよね、みたいな感じですね。And that concludes our answer to this particular question. Okay. Thank you. And in terms of time, I think I got probably one more so. All right. Let me see. Okay, so I think this is one of the general concern among a lot of people that currently kind of economy system is kind of how do you say? It's crumbling down, so to speak, or it's not really stable. And so what kind of economy or system that's going to be in place in near future that you can foresee? What's the outlook for the economy, so to speak? How we sort of believe economic system? We will say the following about this. That what your society values is what your society directs its money and finances towards. I'm sorry, could you repeat that, please? That which your society values is what it directs its money and resources towards. Just for a moment. All right. その前に皆さんに多分質問言ってなかったと思うので、言うと、経済システムっていうのがね、今いろいろ不安定になってきてるというか、そもそも今ね、コロナでお金がどうのこうのって、ビジネスがどうのこうのってなってる中で、金融崩壊とかもね、懸念されてる中で、どういうふうに今後新しい経済って変わっていくのかなって、経済システムですよね。っていうのを、前にバシャールからも聞いたことあるんですけど、大学にも聞きたいと思って聞いたんですが、まず最初に彼が言ったっていうのは、まず、社会として価値を置くものですね。社会全体として価値を置くものに、資源とお金っていうのは流れますと。Okay? All right. And understand that because your collective consciousness is changing, that which you as a species value is beginning to change as well. で、今集合意識っていうのが変わってきてるんで、いわゆる社会全体として価値を置くものっていうのが変わってきてるんですよと。Because you are all beginning to apply more positive definitions towards yourselves, others in your reality, your physical reality, your earth, as a side effect of this, your economy globally is shifting in a very rapid way. で、置いてる価値、社会が置いてる価値っていうのが、自分自身というものだったりとか、あとは地球とか、そういうものへのポジティブな価値っていうか、その価値感覚ですね。そっちに移ってきてるっていうので、
かなり変容が全体として起きてきてるんですと。And as you go further and further and further down this timeline, so to say, the things that your species does not prefer, the businesses, the industries, the institutions, will either adapt and shift and become more positive, or they will fall away because they're not vibrationally compatible with the new version of Earth that you're all creating. で、さっき言ったように、自分というものに重きを置くとか、地球というものに重きを置く、価値を置くっていうふうに、流れがそもそも全体として変わってきているので、従来型のビジネスとか、いろんなその組織とか機関とかっていうものは、もうそれに合わせていくか、合わせていって彼らが変わるか、もしくはもう結局合わせられなかったら崩壊するっていう道しかもう今のこの地球が乗っかってるタイムライン上っていうのはもうそういう道しかないんですよと。So, because you are all utilizing collectively more and more belief systems that represent positivity and abundance, businesses, industries, institutions that reflect this in your new earth experience will be the things that prosper. で、その集合意識自体がそういうポジティブとか豊かさっていう方向に今シフトしてきてるんで、それを採用している会社だったりとか機関だったりとかビジネスっていうものが反映していくことになるんですよと。If it excites you, now is a very powerful opportunity for all of you to invest in these things that truly represent positivity and abundance within yourself, within your world, and of course, within your economies. で、もしこのことに皆さんがもしワクワクするならば、そういう、自分自身はもちろんそうだし、その世界にももちろんそうなんだけど、そういう、会社というか、経済ですよね。組織でも何でもいいですけど、そういうところに投資をするっていうのが、タイミングとしては素晴らしいタイミングなんじゃないかと。As a reflection of this collective positivity, it is likely your economies may shift in a way that represents something similar to what has been called universal basic income, but not in a way that prohibits the idea of an individual having a personal and individual income. Because remember, abundance is based in the idea of this and that. It's not necessarily exclusive or based in dichotomy. で、この経済の流れっていうのは、どういう方向に向かうかっていうと、その一つのパターンですけど、ユニバーサルベーシックインカムって言ってる、要するに、全世帯、基本的な収入があるっていう、日本でも最近ちょっとコロナでありましたけど、ああいう感じのが、というふうに向かうと、そういう状態に向かうでしょうと。ただし、別にそれは個人単位で稼ぐっていうことを別になんか止めるものではなくて、よくバシャールも言いますけど、すべては、これかこれかじゃなくて、これもなので、ベーシックインカムが入って、同時に並行して個人も稼ぐっていう、そんな状態になるでしょうと。And understand that as more time goes on, as you progress further down this timeline, it's likely you will evolve from the idea of utilizing external currency altogether. You will evolve away from that, for you will realize that you yourselves are the abundance, are the currency. And it is likely you simply being yourselves will be your income, will be your currency, will be your medium of exchange as your species continues to evolve. で、最終的にはってことだと思うんですけども、いわゆるいわゆる今のこのお金っていう通貨っていう、いわゆる外部ですよね。外部的なもの伝えるのかな。そういう貨幣的なものから、もう人間そのものが通貨。人間そのものが収入。人間そのものが交換物みたいなところに、これから進化していくことになりますよと。
The final thing we'll say on this is, if you wish, you can access that reality early. The reality where you yourselves are the currency, where you yourselves are the mediums of exchange by acting as if that were happening now. And you can accelerate this economic shift that we are mentioning. You can ground it in for yourself. You can channel it through you. So have fun with that. Play around with it. For understand, it's yours. It's not something happening to you, this shift. It's something you are all choosing collectively. Otherwise, it would not be happening. So have fun with your creation. Play with your creation. It's yours. So enjoy. で、まあ最後に、もしやりたかったらっていうことですけど、この今言った最終的に言ったような、もう外のお金とかじゃなくて自分自身が通貨で自分自身が収入ですっていう、ところに、まあ、早くアクセスもうしていいんですよと。それはまあ単純にもうそうなってるっていう前提で、今自分がそうなるっていう前提で振る舞うっていうことですよね。でそれによって、それをすることで増えることによって、その状態が訪れるタイミングっていうのはどんどん早めることができると。これは誰かが起こしてくれることじゃなくて、まあ一人一人が結局選んでやることなので、これはもう地球っていうのは皆さんの世界なんだから、皆さんが自分で選んで自分で遊んで、楽しんでくださいと。And this concludes our answer for this particular question. Okay, that was wonderful. Thank you, Ryok. So that will be all from us, and our very appreciation and conditional love to you, and we'll hope to see you again very soon. Yes, we are so excited to play with your species, and we thank you for this powerful co-creative exploration together, this evening of your time, and as always, our species' unconditional love to each and every single one of you. All right. Hey. Great. Yeah, thank you. It's a lot of fun. Good session. Yeah, it was great. Yeah, the opening session was also great. He talked about we are all one thing. I mean, we are all things. And that was really insightful, talk as well. Oh, beautiful. Good. I'm glad you liked it. And thanks for doing this with me, Akira. This was a lot of fun. I had a really good time. Okay. So, anything you wanna say? I'm gonna be talking about the program and everything, but anything you wanna say to the audience before we close? We got 1,200 people. Oh, exciting! Wow, that's amazing. Fantastic. So happy to hear that. If you want more of this stuff, you can always find my YouTube channel, which is Health Thyself. And I also have a Patreon account where I post exclusive content and upload all of the previous Ryok events that I have done here in the US. So if you're interested in that, those are two different platforms you can use to connect with me. Okay. And I'm gonna be putting the link after we've done this YouTube. So fantastic. And if anyone here is interested, it will be it won't be translated into Japanese, but on the 31st of this month, 4 p.m. Eastern Time, I am doing a Ryok live transmission that is called Tales from Future Earth. And I know the time difference might make that a little challenging for anyone in Japan, but your ticket link will also include a recording. So that's also available, so you can watch it later as well. So those are some fun things we have in the pipeline coming up. Okay. まずはですね、タイラいろいろやってるんですけど、まず YouTube チャンネルがあります。ヘルス・ザイ・セルフっていうのですかね。で、あと、パトリオンつって要は、クリエイターをね、助けるっていうか、もちろんコンテンツを見れるんですけどね、そういうコミュニティに近い形かな。コンテンツコミュニティですね。そういうサービスも
提供していて、そこでいろんな動画を配信しているので、YouTube で出してないような。なので、興味ある方は、後でこの動画の配信終わったらリンクつけとくんで、そこから、全部英語ですけどね。だから、英語で大丈夫な人はそこでいろいろ見れると思います。はい。あとは3月31日に、Tales from Future Earth っていう、未来の地球からのお話っていう、タイトルでの、ライオクの配信が、これも英語ですけどね、あるみたいなんで、興味ある方は、これ有料なんですけども、参加してみてくださいということでございました。Okay, that's it? That's it. That's all. Yeah. Okay. So, I'm just going to be closing with the talking about the program that we're doing together, and we'll close it after that. So. Okay, sure. はい。ということで、皆さん、ありがとうございました。最後にですね、僕も YouTube で喋ったんですけど、ライオクいるじゃないですか。ね、喋ってくれたライオク。タイラーもいますけど、僕とあと奥さんなんですけど、4人でですね、基本ライオクがメインなんですけど、新しいプログラムをですね、やることになったんですよ。講座をですね。で、宇宙人から学べる講座っていう、超斬新なんですけど、それをやることになりましてですね。で、それに関連した、お話というか、その関連したテーマで明日、僕の方で限定のライブセミナーをやることにしました。なので、そのプログラムに興味ある方、もしくは僕のこのライブセミナーに興味ある方は、後でこの動画の下にリンク貼っとくんで、LINE アットですね、に登録しておいてください。もともとライオクのプログラムに興味あるって登録した人はもうその LINE なんで、その人はもういいんですけど、まだ登録してない人は、そちらの LINE 登録していただければ、このライオクと一緒にやるプログラムの話とか、あとは僕のライブ、明日ライブセミナーやるんですけど、限定でね。このライオクと一緒にやるプログラムに関連したテーマでやります。簡単にっていうか、ちょっと触りだけ言うと、本当にこの日々を喜びと、もうパッションとエクスタシーでずっと生きられるような、途中でね、大学も何回か言ってましたけど、そういう状態の自分になるっていうのが、ヒントというかテーマなんで、そういうのに関連した、セミナーを明日夜ですね、9時からやりますんで、興味がある方は、後でリンクつけるので LINE ナットの方に登録してくださいと。はい。ということで、今日1000人以上の方にね、集まっていただきまして、本当にありがとうございました。ということで、またね、いずれチャンスがあれば、ライブの配信やりたいと思いますんで、はい。ということで、皆さんありがとうございます。Okay, so, Tyler, that's it. So, thanks for, your time and hope to see you this again. Of course. I'm looking forward to our upcoming events, Akira. They're going to be a lot of fun. So much gratitude and appreciation for you always. Thanks for doing this and helping this message get out to the world. It means so much. はい。一緒にこうやってくれてありがとうと、こうやってね、大学のメッセージが世界に広がってくれたらすごく嬉しいですってことでした。はい。ということで、皆さんありがとうございました。夜遅かったですけど、良い夢を見てください。Awesome. Alright. And thank you everybody for being here with us. This was a lot of fun today. Yes. 楽しかったですと。はい。では、また明日、限定セミナーで会う方はお会いしましょう。ありがとうございました。Awesome. Bye everybody. Bye, Akira.